Aman Ayşem, stres yok. Derin nefes al, gözlerini kapat, dişini de sık. Zile dokun. Merhaba yenge. Geç. Neredesin bu saate kadar? Hı? Kaçta bitiyor senin o okul? İlk gol geldi. Dakika bir bile değil üstelik. Trafikte sıkışıp kaldım. Yoksa ders erken bitti. Hemen çıktım dersten. He. Allah'tan amcan daha gelmedi. Hani ben neyse de onu kandıramazsın öyle trafikle, mırafikle. Kandırmak mı dedi? Tövbe. Sık dişini Ayşem. Aşk olsun yenge, ne yalanımı gördün? O ne elindeki? Bal. Babam yolladıydı. Seversiniz diye. Oo, ne o? Bir yığın eşya getirmişsin. Oldu olacak bütün evi sırtlayıp gelseydin. Sarayda yaşıyoruz ya biz. Rahat, rahat yayılırdın. Yok, bot, kazak falan var içinde. O yüzden yer kaplıyor. Dolapta yer var diye getirdim. Tamam tamam, geç. Sonra da mutfağa gel yardım et. Pilav pişir. Yardım et biraz. Beni niye hiç sevmiyorsun be yenge? Ne kötülüğümü gördün? Ayşem, hadi oyalanma. Bir yığın iş var mutfakta. İyice uşağın belledin bizi. Ya sabır. Tamam yenge, geliyorum. Az bekle. 2 dakikaya geliyorum. Bana bak, ne o ses? Yoksa tavır mı yapıyorsun sen bana? Yok, yapmıyorum tavır. Bak zaten canım burnumda. Bir de senle uğraşmayayım. Birkaç haftalığına geldin, aylar oldu hala buradasın. Ha, iyice de yayıldın, yerleştin maşallah. Oh! Avuç içi kadar ev zaten. Yarın öbür gün Furkan abin gelecek askerden. Nerede yatacak? Ne baban ne sen hiç düşünmüyorsunuz bunları. Arıyorum bir yer ben. Ha, arıyorsun. Bırak kızım bunları. Yemezler. Sen ancak amcanı kandırırsın böyle. Ben senin niyetini bilmiyor muyum sanıyorsun? Burada yediğin önünde, yemediğin arkanda. Oh maşallah, yan gel yat. Ev arıyormuş. Arıyorum, hatta bugün panoda baktım bir iki tane ev. Sonuç? İşine mi gelmedi? Hah, amcan da geldi şimdi. İyice kendini acındır. İnsan aptal olmaya görsün. Herkes tepesine çıkar. Herkes. Yok kızım, bu böyle olmayacak. İyice delirmiş bu kadın. Takmış kafayı bana ya. Burada daha fazla kalamazsın Ayşem. Soğuk ya, buz. Ne yaptın Safiye? Ayşem geldi mi Ayşem? Geldi ya. Gelmez mi? Bir valizde eşya getirmiş. Kışlık kazaktır, bottur. Ne varsa toplamış. Ha, iyi. Üşümesin kızcağız bu karda kışta. Değil mi? Nerede? Odasında mı? Evet, odasında. Prenses. Tır tır tır, fır fır fır. Kız! Hay. Ayşem! Hoş geldin benim güzel yeğenim. Özlettin ya. Hoş bulduk amcacığım. Yol nasıldı? Abim nasıl? İşler iyi mi? Her şey çok iyi. Bildiğin gibi şükür. Şükür, şükür. Hayırdır çıkarsana. Ha üşüdün mü yoksa? Safiye! Az biraz kömür at sobaya. Kız üşüdü. Yok, üşüdüğümden değil. Ben eşyalarımı topluyordum. Nasıl? Ne demek şimdi bu? Yurt çıktı bana. Yurt mu dedim? Yurt mu dedin? Bursluyum ya ben. Tam pansiyon yurdu. Çok güzel. Yengemle konuşuyorduk. Onu anlatıyordum biraz önce. Sen geldin. Ya, ay bana da sürpriz oldu. Çok şaşırdım. Çok şanslıyım ben. Allah Allah. Yani ne bileyim Ayşem.
Şimdi çok ani olmadı mı bu? Ani oldu tabii, bugün oldu. Bugün. Öyle oldu. İyi de gece vakti böyle toparlanmayacaksın değil mi? Kaçar gibi. Canım amcam. Üzüldü vallahi be. Geri dönüş yok ama yalana devam. Şimdi Ne? yarım dönem bir öğrenci çıkınca yeri boşalıyor ya, benim hemen oraya girmem lazım yoksa kapıyorlar. Ha. Babam biliyor mu? Yok, babama söylemedim, şimdi evhamlı ya. Sen de biliyorsun, yerleşeyim ben iyice, ondan sonra söylerim. Sen de bir şey söyleme ne olur. İyi de Ayşem, olur mu öyle habersiz? Şöyle düşün, sen baba yarısı değil misin? Tamam canım, öyleyim de yani babana söylemezsek. Ama şimdi söylersek bana para göndermek isteyecek. Zaten gelirken de verdi. Ben zor durumunda kalmasını istemiyorum. Ay koskoca kız. Çocuk değil ya İlyas. Ben onun yaşındayken Furkan'a hamileydim. Bırak nasıl istiyorsa öyle yapsın. Tabii ya. Yengecim, size de çok teşekkür ediyorum. Evinizi açtınız, zahmetler verdim. Akrabalık vazifemiz. Neyse, ben geç olmadan eşyaların, kitapları falan toplayayım. Allah Allah. Ne bileyim, böyle apar topar. Yengem olacak bu kadın apaçık kovdu beni amca. Diyiversem diyemem ki. Ya Ayşem, bari bu gece kalaydın böyle apar topar. Aslında sabaha beklesem iyiydi ama bir gece bile kalamam artık burada. Yok, ben bir an önce gidip düzenimi kurayım. Ders çalışırım, hem arkadaşlarım da var orada. Tamam işte, biz de tanışaydık şu arkadaşlarınla. Bir şu yerini yurdunu bir göreydik. Bildiğin yurt işte amca. Ben yerleşince gelip görürsün. Okula yakın mı bari bu yurt? Aslında yurt falan yok amca. Geceyi nerede geçireceğimi bile bilmiyorum. Yani yakın, aslında çok yakın. Rahat olacak benim için. Dur ben götüreyim seni. Taşıyamazsın şimdi. Aman amca yapma. Yalanımı kaşıma. Ortaya çıkarsa babam hepimizi yakar. Yok amcacığım, gerçekten gerek yok. Gerek yok olur mu Ayşem? Kız yok diyor İlyas. Rahat bırak. Hem yemek bile yemeden gitmek istediğine göre vardır bir bildiği. Tabii ben hallederim. Zaten eşyalarım kaldı dolapta. Onları almaya da geleceğim. Sen merak etme. Siz güzel güzel yemeğinizi yiyin. Bu akşam trafiğinde zaten hiç sen çıkma yola, gel. Dur sarılayım dur. Ayşem, bir şey olursa ara. Tamam. Hadi Allah'a emanet.